Сиплевҫӗсене пулӑшу Чӑваш Ене тепӗр икӗ ҫӗнӗ санавиаци автомашини килсе ҫитрӗ. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ха вӗсем пурте пӗлекен васкавлӑ пулӑшу автомашинисенчен? Пӗрре пӑхсан васкавлӑ пулӑшу машинисенчен ҫӗнӗ автомашинӑсем нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Анчах та санавиаци тесе вӗсене ахальтен каламан. Ҫак техникӑн хӑвӑртлӑхӗ пурне те тӗлӗнтерме пултарать. Калӑпӑр, Канашран Шупашкара ҫитме чи нумаййи те 40 минут каять. Кашни ҫеккунт хаклӑ чухне, паллах, ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хӑвӑртлӑхӗпе ҫеҫ мар, асӑннӑ техникӑра йывӑр чирлисене пулӑшма та мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ҫав шутра чӗрепе ӳпкене сывлаттарса яма пулӑшакан аппаратсем те. Летом был очень трагичный. Ку хӑрушӑ тӗслӗх ҫулла пулса иртрӗ. Пӗчӗк ача шыв каткине кӗрсе ӳкнӗ. Аслисем тӳрех курман ҫакна. Реаниматологсем вӑхӑтра ҫитни ҫеҫ ачан пурнӑҫне ҫӑлса хӑварчӗ. Санавиаци машини пулӑшнипе вӑхӑтра республика больницине ҫитертӗмӗр. Регион тулашӗнче йывӑрлӑха лекнӗ ентешсене пулӑшма та асӑннӑ автомашинӑсемпе тухтӑрсем хӑвӑртах ҫитеҫҫӗ. Е, калӑпӑр, чирлӗ ҫынсене урӑх хулана леҫме тивсен те халӗ хаклӑ вӑхӑт сая каймӗ.